IC 5018 nha nè. IC 5018. IC 5018. Đấy, 2 tấc 7. 2 tấc 7 con đầu nè. Tấc tấm hình. 2 tấc 7 con đầu. Cao này, cái này. 1 mét phủ lá nha, bánh 1 mét phủ lá. 1 mét phủ lá. 5018, 2 tấc 7 con đầu.